Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько таӵе ивор бордысен. Удмуртиысь анай кылъя тужгес но усто дышетӥсез быръизы Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Конкурс ньылетӥ арзэ ортче ини. Туэ финалэ потӥзы ӟуч, удмурт но бигер кылъёсъя куать дышетӥсьёс. Мон понна урок тон вордскемын туж кемалась, но тон ноку но уд маймиськы. Малы? Ма кызьы бен мӧймод тон? Тон весяк пиналъёс пӧлын. Надежда Максимова Дэбес ёросысь Сюрногурт шоръёзо школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса ужа. Озьы ик школаен но кивалтэ. Та конкурсэ пыриськисьёс пӧлысь тужгес но бадӟым стажен дышетӥсь. Со 35 ар ини удмурт кыллы дышетэ. Ужаны кутскон вакытаз ӧй вал методической пособиос, выль книгаос. Но Надежда Максимова киоссэ ӧз лэзь, краеведение борды ӝабырскиз. Туннэ нуналлы Сюрногурт школаын соин кылдытэм музей бадӟым инты басьтэ удмурт кылэз дышетонын. Методичкаос туннэ нуналлы тырмо но, ми сыӵе бадӟым опытэн ужаса методичкаос ум ни учкылӥське. Асьмелэн методической опытмы вань ни эшшо методикая. Соин ик милям школамы республиканской экспериментальной площадка луэ, и самой сыӵе ужпумез али милям кызьы урокъёсты выль стандартъёстъя кылдытыны. Мукетыз удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Кузебай Герд нимо гимназиысь Надежда Демакова. Конкурсын ас борддоръёсыд но юртто, шуэ. Мынам самой яркыт ужан амалъёсы со научно-исследовательской но проектной ужъёс. Отын мынам туж трос быгатӥсь пиналъёсы потэмын, трос олимпиадае пыриськем пиналъёсмы, и соин ик самой тӥни со ӧрез возьматыны тыршо. Анай кылъя тужгес но усто дышетӥсь ӵошатсконын та куать кузя дышетӥсьёс вань дасям этапъёсты ортчизы. Та берпуметӥ конкурсын соос асьсэды возьматыны кулэ, ужам ужзэс, тодон-валанъёссэс адӟытыны. Одӥгез дасям конкурс туала вакытэ анай кылэз дышетонын кылдэм юанъёсъя пресс-конференция. Журналистъёслэн юанъёссы бичатӥсесь, валэктонъёс но пыр-почесь. Кияса ёросысь дышетӥсь вера, уг тырмо удмурт кылъя выльдэм изданиос. Глаз ёрослэн мукет югдур, пиналъёс ӟучомо. Дышетӥсьёс пӧртэм ужпумъёс пукто. Со статуссэ будэтоно кыллэсь но, и солэсь кутӥськемзэ но будэтоно. Вот та ласянь конкурсъёс тоже, мыным потэ, бадӟым асьсэлэсь кыӵе ке но пайдазэс ваё. Со сяна именно та конкурсэ дасяськыса, пыриськыса, дышетӥсь ведь быгатэ аслэсьтыз ужзэ чакланы палэнысен, сое анализировать карыны, систематизировать карыны. Со туж юрттэ азьланяз выль кыӵе ке но малпанъёсы но вуыны, выль сямен радъяны уждэ. Та дышетӥсьёслы валтӥсез вормон ӧвӧл, мукетыз дуно. Пиналъёс валазы ке, анай кыл кулэ шуыса, со бадӟым кузьым ини. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай кылъя тужгес но усто дышетӥсь ӵошатсконын вормисе потӥз Глаз ёросысь Дондыкар шоръёзо школаысь дышетӥсь Раиса Ивановна Резинова. Вуоно арын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Москваын анай кылъя дышетӥсьёслэн конкурсазы Удмуртилэсь данзэ утёз. Москваын Кремльын ортчоно ёлкае азьвыл аръёсы сямен ик мынозы шаерысьтымы пиналъёс но. Быръемын луозы 44 нылъёс но пиос. Пиналъёс валтӥсь ёлкаен шулдыръяськыны мед быгатозы шуыса, бюджетысь висъямын луоз 510 сюрс манет. Туэ Кремльын кыз котырын шулдыръяськон ортчоз 26-тӥ толсуре. Арня ӵоже Удмуртиын бензинлэн вань маркаосызлы дунъёс будӥзы. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, тужгес но зол йылӥз кизер эстӥськонлэн, дизтопливолэн дуныз. Дунъёс шуак ӝутскизы 53 коньылы. Табере со сылэ 31 манет но 44 копейка. 92-тӥ маркаем бензин 29 манет но 15 коньы. Бензинлэн 95-тӥ маркаезлэн литрез 32 манет но 36 копейка сылэ. Пусйыны кулэ, берло вить арня ӵоже бензинлы дунъёс кизер эстӥськонлы сяна ӧз вошъяське. Ижкар выль Рено Логан машина бичанъя площадка луон понна нюръяське. Удмуртилэн сяна, со уж борды басьтӥськыны мылкыдзы вань Москвалэн но Тольяттилэн. Франциысь концерн выль автолэсь туспуктэмзэ возьматӥз ни. Французъёс веразы, Рено Логан машинаез нырысь ик Бразилиын бичалозы шуыса, нош Россиын возьмано луоз на. Уго тодмо ӧвӧл на, кыӵе заводын сое бичалозы. 1937-тӥ арозь вордӥськемъёслы, ветеранъёслы чаклам капчиятонъёсты сётоно. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Кенешысь кунлэсь ужзэ но аскивалтонэз радъянъя комиссилэн тӧроез Наталья Кузнецова. Наталья Кузнецовалэн верамезъя, 1937-тӥ арозь вордӥськемъёс шаерамы сокем трос ӧвӧл ни, 6000 котыр. Соослы льготаос сётон понна отчы пыре транспортын дунтэк мынон-ветлон, коммунальной юрттэт понна капчиятыса тыронъёс, 70 миллион манет кулэ луоз. Та ӵектон депутатъёс но элькунлэн азьмуртэз тодматско на. Атыкай музъемлы гажан мылкыд пыӵатонъя бадӟым уж но Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт шоръёзо школаын. 1965-тӥ арысен школа Феодора Пошиналэсь нимзэ нуллэ. Нырысетӥ шуркынмонэ Совето Союзлэн Геройезлы тырмысал 90 арес. Та лыдпуслы школаын туннэ Феодора Пошиналы сӥзем музей усьтӥське. Музъен тодматскиз Вероника Ваулина. Герой Советского Союза Феодора Андреевна Пушина родилась 1 ноября 1923 года в селе. Феодора Пушина — Совето Союзлэн Героез. Егит нылаш Ӵошкыт гуртысь школазэ йылпумъям бере Ижкаре эм тодосъя школае мынэ. Нош 1942-тӥ арын сое басьто фронтэ. Киев дорын госпитальын со сӧсырмем солдатъёслы юрттэ. Тыршемез понна сое Горд Кизили орденэн данъяло. Нош 43-тӥ арын госпиталязы снаряд сюрыса ӝуаны кутске. Со кышкатэк пыре ӝуась юртэ, тылысь солдатъёсты поттыны. Но ачиз егит, 20 аресъем нылаш бырыны шеде. Данъясько Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт школаын дано героен. Уго татын Феодора Пушина дышетскиз. Вормон дырысен 67 ар ортчиз ини, уг вунэто, аслэсьтыз улонзэ соослэн шудо улонзы понна сётӥз. Мон данъяськисько, что татын дышетскисько, малы ке шуоно Феодора Андреевна Пушина йылпумъяз та школаез. Мынам со кадь ик луэме потэ врач. Монэ паймытӥз, что со номырлэсь но уг кышка, тылэ но пыре. Сыӵе бадӟым подвиг кариз. Феодора Пушиналы сӥзем музейын солэн туспуктэмъёсыз, ужан тӥрлыкъёсыз. Соосын ӵош музейын возьматэмын ӵушкон. Феодора Пушина Ижкарын дышетскыкуз сое чильпаз. Музее та ужзэ вайизы чыжы-выжыосыз. Нырысетӥ шуркынмонэ солы тырмысал 90 арес. Та лыдпуслы сӥзем ужрадъёсмы кутскизы милям кылем дышетскон арысен ик. Тулыс ми дорын куноын вал Фенялэн чыжы-выжыосыз, ёросысьтымы шаерчи Пётр Павлович Фертиков, кудӥз гожтӥз Феня сярысь книгаез. Та книга потэмын Ижкарын 2001-тӥ арын. Али Пётр Павлович дасяське поттыны кыкетӥзэ книгаез. Ӵошкыт школа 1965-тӥ арысен Феодора Пушиналэсь нимзэ нуллэ. Школае пырыса адӟыны луэ, геройлы стенд лэсьтэмын. Котькуд ар татын сюсьтыл ӝуатыса, сое тодазы ваё. Данъяськиськом пырись калыклы, куноосмылы, первой ик ми нуиськом стенд доры. И милям школамы 2005-тӥ арысен шуиське опорная площадка по военно-патриотическому воспитанию среди учащихся района. Пиналъёс но ми доры ветло, музеямы но пырало. То есть ми ваньзэс турттӥськом воспитать карыны тани та ним вылын. Музейын ӧжыт Феодора Пушинаен герӟаськем арбериос. Малызэ валаны луэ. Ма кельтоз бӧрсяз 20 аресъем нылаш. Со уго улыса но рос-прос ӧз вутты. Но со малпаськытэк сётӥз аслэсьтыз улонзэ. Кельтӥз бадӟым пытьы историе. Со вунонтэм. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» радио юбилейзэ пусъе. Ӵапак 10 ар талэсь азьло, 2003-тӥ арын, нырысетӥез эфир вал. Та дыр ӵоже трос выль программаос кылдӥзы, ог-огзэс вошъязы. Эфире потон дыр но выжылӥз. Туннэ нуналлы «Мынам Удмуртие» радиолэн удмурт кылын вещаниез эфире потэ вазь ӵукна 5-ысен 7-озь но нуназе бере 14-ысен 17-озь. Нош шутэтскон нуналъёсы 2 часлы тросгес. «Мынам Удмуртие» радио кылдэм дырысен ик йӧскалык редакциен кивалтэ Сергей Касаткин. Со ик нырысетӥ эфирез нуиз. Радиоын удмурт кылын вещание 1 час гинэ вал, та вакыт 5 час. 10 ар ӵоже трос воштӥськонъёс вал ке но, валтӥсь ужпумез азьло сямен ик кылзысез иворъёсын, ӟеч программаосын тодматон, шутэтскон дырзэ радъяны юрттон. Соин ик юбилей нуналэ но эфир быдэсак кылзысьлы кельшымон радъяськоз. Милям радиомы быдэс нунал ӵоже луозы пӧртэм куноос ӟуч кылын но, удмурт кылын но, и нунал ӵоже ми эшшо праздничный мылкыд кылдытыны тыршом, малы ке шуоно со милям гинэ праздникмы ӧвӧл, со асьме кылзысьёслэн праздникез. Куноын нунал ӵоже ӟуч но удмурт кылын луозы тодмо но тодмотэм адямиос, политикъёс но, мер удысын ужасьёс но, социальной удысъёсын ужасьёс но, кудъёсыз пулькозы пульт сьӧрын, соос линейный ведущий интые ужаны быгатозы та нуналэ, шуыны луоз. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝыт, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.